Guys, rekomendasi yang lagi mencari map kancing sebagai media penyimpanan dan pengorganisasian dokumen atau kertas agar rapi, aman, dan tidak mudah tercecer. Dengan kancing sebagai pengait, dokumen lebih terlindungi dan tidak mudah jatuh, menjadikannya praktis untuk menyimpan laporan, proposal, atau berbagai dokumen penting lainnya di kantor maupun di sekolah. Silakan ya guys, kalian bisa membelinya di toko terdekat. Jangan lupa bantu subscribe sama like channel kami ya.